خلوه أعطوا مجدا لأنه قد بدأت ساعة الليل والسوء صنع السماء والأرض والبحر واليم عينك. Un démarrage assez tôt sur les Alpes, donc, comme on peut le voir, avec des quantités de glace assez incroyables. On voit l'épaisseur de la glace, avec des branches qui vont céder, hein. Il n'y a pas d'autre solution. Une stalactite énorme. Et avec un vent qui a poussé toute la nuit, ce qui fait en fait que c'est une allée d'immersion. La contre-allée n'est même pas sèche. Ce qui fait qu'avec une grosse quantité d'eau sur le reste, on va même les filer. هذا الجراد شباب، شوفوا هاج عينه هاجة مخبلة. احنا فيها هسه منطقة الرطبة. ما شاء الله ما شاء الله يا ربي، ولا ذبحنا والله.
نوصل عيال الشقاية. الهواء قوي. الله يسر الله يسر. لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله. منفذ السالمي الموافق 8/4. منفذ السالمي. لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله. منفذ السالمي الموافق 8/4. اللهم سلم سلم اللهم سلم سلم اللهم سلم سلم. Ловите, ловите. Дедушка. Ловите. Его под машину занесет, и он захлебнется. Пойдите, помогите, вы что стоите? Пойдите, помогите, вы что стоите? Его под машину занесет. Сейчас упрется вот там. Так это сразу в тот. Смотри, какая волна идет. У кого-то дрова, блядь, поплыли нахуй. Это что такое, блядь? Железо. Что у тебя там много воды тут? Да вот только что была курица. Так я вот проезжал, нормально было. Это ж дом снесло. Какого же? Это ж дом где-то стоял внизу. Да уж. Тонет моя ласточка. Стену поломала на завод, и вода вытекает. Машину уже замкнула щеткой. Шевелила сама по себе. Кошмар, посмотрите мне.
Капец, все уносит. Офигеть. И что с ней? В тотал сразу. Вот она.